Yafikanso nthawi ija imene timakubweretserani programu ya Kwagwanji pompano pa kanema ya Times. Lero ndithu ndi Lachinayi pa 19 August 2021. Ine dzina langa ndi Chawezi Banda. Nthawi zonse timaonesetsa kuti kunja kukacha tikupezereni kenakake kuti niyo mukhale mukudziwa kuti kodi kwathu kuno ku Malawi zinthu zikuyenda motani. Tiyese kukambanso nkhani kuseri kwa nkhani, kutsogolerana komanso kuwunikirana kuti kodi kwathu kuno zinthu zili pati, zokhudza ndale, zokhudza malamulo, za malonda ndi zina zonse zimene niyo mumayenera kuti mukhale mukudziwa. Tsiku la lero Lachinayi ndili ndi mkonzi wa nkhani pano pa Times amene wandithu ni Mr Rex Chikoko. Rex, ndikulandire. Zikomo kwambiri, Chawezi. Lachinayi labweranso, tsiku limene timakhalanso tikukambirana nkhani ziwiri zitatu. Dzana ndi dzulo tidajomba chifukwa cha msonkhano wa SADC. Timayenera tipereke mpata kuti anthu aone kuti kodi SADC imakambidwa ija zinthu zayenda motani. Ndi tinati iyayi, Lachitatu komanso Lachiwiri komanso Lachinayi tiapatse mpata chakummawaku anthu aone kuti kodi uchairman tautenga potani, sichoncho, Rex? Yes, papa zikuoneka kuti uchairman tawuyamba bwino. Mmene mwanenera kuti tinapasa mpata kuti akambirane. Amalawi aone zomwe atsogoleri a SADC akukambirana. And zikuoneka kuti ndithu amaliza dzulo and anatulutsa communique yomwe yokamba za zomwe agwirizana, zomwe afuna kuti aone kupita chitsogolo. Ngati pali nkhani zingapo, kwenikweni akukamba nkhani ya COVID. Mukakumbukira bwinobwino, tili ndi nkhani yayikulu ku SADC kuno yokhuza COVID, pa nkhani kwenikweni yakatemera. SADC kunena momveka mtima kuti I think katemera sakugawidwa bwino. Maiko amene ali olemera sakuaganizira maiko amene ali osauka. Monga tikaonetsetsa panopa, SADC yonse anthu amene abayisa ndi ochepa kwambiri, pamene katemera alipo kunjako. Komano kuti afikire agawane bwinobwino katemerayi, zikuoneka ngati zikuvuta. So SADC yanenabe motsindika kuti katemera akuyenera kugawidwa bwinobwino. Komanso azagwirizananso apapa kuti I think pakuyenera kukhala ndithu, monga muzuwa zoti amakamba za regional integration. And panopa I think kukamba zoti pakhale banki imodzi. Tikhale ndi Ya ku SADC. Tikhale ndi ndalama imodzi ndi banki imodzi. Tingokamba za ndalama kwenikweni kuti tiziyendera ndalama imodzi. Tikayang'ana bwinobwino, I think izizi zomwe mwina zikutheka ngati ku Europe. Ali ndi ndalama yotchedwa euro, I think. That's the model yomwe afuna atengere kuti zonse, I think, tisamavutike anthu kuti tili mu group imodzi, tisamavutike tikamayenda limodzi. Zimakhala ngati ndalama zija zimathandizana, maiko amene ali otukukira ndi amene asali otukuka amakhala ngati ali pamodzi mogwira ntchito mothandizana. So ndi njira imodzi iyi yoonetsetsa kuti SADC ipite patsogolo ngati group. Chabwino, Rex, tayamba nkhani pabwino. Tayamba ndi patsamba limeneli la The Nation loyambirira kuti SADC unveils grand plans. Excuse me. Ndimanena kuti wakambapo nkhani yabwino, unena kuti ambition imodzi imene akunena ine yachewa kuti afuna abwere ndi akuti central bank ya SADC. Model imene kunenayo ndi imene wakamba kuti afuna atenge ya ku Europe. Ku Europe ali ndi amati ECB, European Central Central Bank. Bank, yes. As a result ali ndi currency imodzi amati euro, ndi imene ndithu amagwiritsa ntchito pochita malonda pakati pa maiko onse amene akupezeka mu euro group imene. Tikayang'ana ku Europe ilipo amati European Central Bank, amene mkulu wache pakali pano ndi mai Christine Lagarde, ndipo ali ndi currency imodzi amaiti euro. Ndi tunena kuti kwathu kuno ku Malawi, amene ku SADC kunoko, kumwera kwa maiko, kumwera kwa Africa, maiko aku Africa, nzotheka kuti nafenso tikhoza kukhala ndi central bank ya SADC, tikhalenso ndi currency imodzi. Nzotheka tikayang'ana maiko amene apezeka mgulu limeneli la SADC, Rex? Ya, amene ndinanena kuyamba kaja kuti ndi ganizo loti atati alifuna alipange pesu bwinobwino, ndilotheka. Komano zimavuta nthawi zambiri kwenikweni ku mayiko aku SADC kuno kuti nthawi zambiri timakhala ngati tikukamba zinthu zofanana, komabe tikabwerera mmakwathu timakhala kuti tikungobwereza, tikubwerera m'mbuyo. So mmene zilili panopa, popeza ganizo limene munanena kuyamba chakuti. Sikoyamba kumva mawu amene, ganizo ilili. Komano pano tingani kuti chifukwa choti akulibwereza bwereza, mwina akuona kuti zikutheka, mwina pomalibweresanso kachiwiri akuona kuti mwina atha kukwanitsa. Mwina pali anthu amene akugwira ntchito kuseriku amene akupangisa kuti zinthu zitheke. Izizi mmene wanena sizokuti zingavute kwambiri, chifukwa choti taona kuti kwina kwake ngati ku Europe kuja zimatani, zimatheka. Iwo atha kukaona kuti anzathu amakwanisa bwanji, kwenikweni chomwe chimasiyana ndi chani, kwenikweni chomwe tikuyenera kukwanirisa ku SADC kunoko ndi chani, even zomwezo za parliament. Chimozimozi kuti I think iso akutengeranso model yakuti ya ku Europe komweko, and I think kuti akwanirisa akuyenera kukachimvesesa mmene chimayendera ku Europe kuja, akatenge zomwe zimakwanirisa, zomwe zili zabwino, zomwe zimatheka kumeneko, ndi zomwe zimavuta nkuzipanga improve kuti kunoko zitheke. Kwa ine ndikuona ngati ndizotheka ngati maiko atatani, atagwirizana. Tikaonanso kuchina chachikulu nchoona kuti regional integration yathu imakhala ngati ndi yabwinoko, kuti anthu fe timakhala ngati kwambiri ndi amodzi, timadalirana kwambiri maiko aku SADC. So I don't think kuti zingakhale zovuta kuti zina zake tizikwanirise, potengera kuti timakhala ngati talowana kwambiri maikowo. Chabwino, funso lina, Rex, mina nkukhala kuti iyi imene amakumanayi akuti ndi 40 yachi number 41. Ndifake imachedwa kuti 41st SADC Heads of State and Government Meeting, kunena kuti amakumana kachi 41, akumanapo ka 40. What do we have to point at? Tingaloze chani pa mikumano 40? Si ma resolutions, ma communique yake amakhala ngati omwewa, zisiyana bwanji ndi yachi number 41? Anthu ayembekezere chani, Rex, mu experience yako? Ya, mukakumbukira bwinobwino masiku ambuyo watakhala tikufunsa anthu mdziko muno kuti anthu amba mukudziwapo chani za SADC? Answer yake kuoneka kuti anthu ambiri sakudziwa. Soyenza kuti ma meeting ambuyo osewa kuthandiza kwake kuti anthu kuti achimve zoti kuli SADC kunja kuno, and imatithandiza motere, and ubwino wake ndi otere, anthu samadziwa. So soyenza kuti even ya 41 iyi, ngati sapangapo kanthu, ikhalanso ngati zina zomwe zapita mbuyomu, zoti anthu sapindulapo kanthu, anthu sadziwa china chilichonse chomwe chikuchitika. Chomwe chimafunika kudziwika nchona kuti kodi funso ndiloti kuti SADC imathandiza chani, eti? And panopa akupanga ndondomeko zoti kutengera SADC kwa anthu. I know kuti auja a NICE anapangapo, akuyesesa kutenga mfundo zomwe amagwirizana ku SADC kupitisa kwa anthu wamba kuti azizimvesesa ubwino wa SADC. So kuti tine kupita chitsogolo kuti kodi ya 41 isiyana bwanji ndi zambuyomu, ndi mmene tingatengere ngati anthu amene tilipo pakali panopa, chifukwa choti amene anali mbuyomu tinganene kuti sanakwanirise kutenga SADC kuyipitisa kwa anthu. Chabwino, tikayang'ana mwina anu ngati dziko patokha, tisatengere kwambiri mwina kuti maiko enawo, tiyang'ane ifeyo, u chairman uli m'manja mwathu, mtsogoleri wathu ndi amene ali chairman. In fact tingoti ngati Malawi tonse, dziko. Tonsefe ndapa mpando. Tonse ndife apa mpando, chifukwa ulo makomiti ena, kaya ama ministers, ama PS, ama directors, akamati akukambirana amakhala chair ndithu ndi waku Malawi, kutanthauza kuti dziko la Malawi ndimene lili pa mpando pa mgwirizano ngati umenewu. Tikachita ka cost benefit analysis, 4 billion itu akuti tu ndimene ndithu kaya yalowa, ngakhale kuti kaya situzo kuti 4 billion kwacha akuti ndi ya summit yokha ija kapena ndikuti for the period that Malawi will be chairperson, sindikumvetsa, timvetsetsa pamene popo. Koma tikunena kuti pakali panopa taona galimoto zimene zagulidwa zija, ndalama zambiri. Ndeti kuti tikayang'ana zimene tikulowetsapo, effort imene tayikapo, financial kaya human kaya ndi china chonse chimene tikulowetsapo ngati effort, tikachita ka cost kamene kaka ndikuchita balance ndi benefit imene tingapeze, zigwirizana kunena kuti ngati dziko, chiyembekezo chako nchotani, Rex, pamenepo? Chomwe ndinganena kuti si nthawi zonse pamene benefit yake ikuyenera kukhala chuma. Tikayang'ana bwinobwino, Malawi inali 10 yawo yoti apange chair, soyenza kuti ndi ubale omwe ulipo within the SADC region, and Malawi ndi part ya ubale umenewo. So benefit yoyamba ngati dziko tupanga benefit foti tukhale limodzi ndi anzathu, tukhala bwino ndi anzathu. So tikatenga benefit imeneyo ndikuti tili bwino kwambiri. Tikupanga chair, tafika pa mpando pa gulu la anzathu onse, zomwe zikuoneka kuti basa anzathu akutikhulupirira, ndife amodzi. So benefit imeneyo tiyike pambali, imeneyo ndiyomwe ili yoyambirira. Komano tikayang'ana za mbuyomu, tinakhalapo chair kalekale, tinapindulapo chani? Mwina ndi mafunso amene tikuyenera mazifunsa kuti tinapindulapo chani? Tinabweresa bwanji SADC ija kuti ititembenuzire kuti kwa ife ikhale chuma? Tinapangapo chani? So tikayang'ana zomwe taluza pakali panopa, mukamba za 4 billion, taona magalimoto anyuwani amene agulidwa. Mwina pakali panopa mwina samayenera kugulidwa. Taona ndalama zomwe zaonongeka pa nthawi yomwe amakonza ndithu msonkhano, kulipira malo ogona atsogoleri. Kukonza misewu, kutani palowa zinthu zambiri. Zonsezo tikazionesesa tizoona kuti zatsala zili m'Malawi momwe. Ndiyoti Amalawi beti panga benefit. Ngati msewu wa misewu ya mulilongo yakonzedwa, ndiyoti apangabe benefit ndi Amalawi. So tikayang'ana ma cost amene, ma benefits amene ansangasanga tikuwaona, komano it's up to mwinano Malawi no Amalawi kuonano kuti tipindule bwanji ndi SADC, chifukwa choti mmene anenera kuti misonkhano izichitikabe m'Malawi muno kwambiri, zinthu zambiri zizikhabe zochitika ku Malawi kuno kuti Malawi is chairing. So ndi mmene tingapangire ifeyo ngati Amalawi, mmene tingapangire benefit. Otherwise benefit yayikulu kwambiri kwa ineyo ndikukhala chair, chifukwa kuti tili limodzi ndi anzathu amu region inoyo. Chabwino, kutanthauza kuti ubale umene tiukhazikitsa komanso pokhala chairperson wa mgwirizano umenewu ndi umene uli wofunika kwambiri. Ndi umene uli. Koma mwina cha nzeru chimene tingachite, tigwiritse ntchito ubale umenewu kuti utipindulire. Utipindulire. So ndi ifeyo na Amalawi na amene Patokha. Patokha no pandinga madzuke no kumaona kuti tipange bwanji kuchokera pano, patipanga bwanji benefit ndi SADC. Mwina boma litha kumasula kuti chomwe chikuchitika mdziko muno ndi chani, Malawi mungapindule bwanji pothandizana nkuona kuti tipita chitsogolo bwanji. Chinthu chimodzi wandikumbutsa Wanda, ndichoona kuti mbuyomu ndamvapo inu nena kuti kwathu kuno ku Malawi ife timadya kwambiri chimanga, kutanthauza kuti timadya kwambiri ufa, pamene tikapita maiko ena within the region, chabwino aliponso ena amadya chimanga, amadya kwambiri ufa, koma alipo maiko ena amene mwina make staple food yawo mwina mchinangwa. Ife kwathu kuno chinangwa sikwenikweni. Timadya inde, koma sitimachipanga ngati ufa kwambiri on a grand scale, if I may use the English terms. Sitimachilima molimbikira kwambiri, komano kuthekera kuti chimanga I mean chinangwa tikhoza kuchilima kuti chikhoza kukhala chochuluka tili nako. Now Bingu mbuyo mwadakambapo akunena kuti kodi Amalawi sizotheka kuti mukhoza kupita ku Zimbabwe, ku South Africa, Mozambique, Zambia, Seychelles, Madagascar. Now iyi issue iyi ndikubwera chifukwa chakuti maiko onse amene ndikwatchulawo ali mu SADC. Issue iyi ndiye ubale umenewe ukuunena. Adanena Bingu mbuyo munena kuti ife kunoko ku Malawi tikhoza kupita kukapanga find out kuti kodi ku Seychelles what is their staple food. Mukakapanga studies zimene mukamva, okay, amakonda kudya lese ngati kandi mbatatesi. Now ifeyo kunoko eti tibwera nkuyamba kuyilima mbatatesi ija nkumapanga export kumene kuja kuti iwo aja tiziyapasa ngati staple food. Chimodzimodzi tamva ku Sudan. Ku Sudan pompano timamva agwengwe kuti ndithu ku Sudan kuli ka shortage ka chakudya, kutanthauza kuti ife tikhoza kumafufuza kuti kodi maiko amene tinawo pa ubale, not only within the SADC region, maiko amenewa amadya chani kwawoko? Do they have it in plenty kuti nchokwanira? Kenako ife tikhoza kubwera kumuzi kuno nkuyamba kumapanga zimene zija kuti tiatumizire, ife nkumapezako ndalama based on ubale umene tikupanga establish ngati mu SADC imene murex. Ukuona bwanji? Vuto Chawezi, ndinene kumalawi kunokwe ndilonena kuti ulimi wathu udakali still wa Subsistence. Wakasu, subsistence. Zomwe ukunenazo ndi ulimi, type ya ulimi wathu sizingagwire. Ife tiyenera kusintha ulimi wathu. Tikuyenera no zija zomwe amana za ma mega farms zije mwina zitabwera panopa, nkuona kuti titha kuthandiza bwanji kugulisa katundu wathu, chifukwa choti Chawezi, kuti uone mmene timapangira m'Malawi munomu, maiko onse amene kuna chakudya sitikuyeneranso kutuluka kukafunsa. Tikalima ife nkukhala nazo, anthu amabwera okhazo zoti kumalawi kuli zakuti zakuti. Mwachisanzo mmene watchula nkhani ya mbatatesi, titati talima mbatatesi cha minda yeniyeni ikuluikulu, anthu achokera kunjako azatigula konkuno. Wakamba za chinangwa, komwe amadya chinangwa acho akamva zoti kumalawi kuli chinangwa, Chilipo. abwera azatigula. Koma ife kunoko uzaona kuti ulimi wathu timadalira wakhasu, timangolima timapisi ta land ting'ono ting'ono timene chazo sizingagulise. Anthu ife amati akafuna katundu amafuna wambiri ndipo mokhazikika, consistency. Tikamagulisa mucha, osati kuti akangobwera uzatenga kamozi basi, Next time kulibe. Next time kulibe. Zimene zichazo kunoko sitimapangayi. So vuto ndifeyo. Sikuti maiko ena samafuna kugula katundu m'Malawi muno, koma ife katundu yo tilibe. Timanena kuti ndife alimi, koma sife alimi kwenikweni, fo ulimi wathu ndi wakhasu, ndiwonguti tikatha pamene kuti tidye basi. Ndi nkhani imene ukunena kuti tagwirizana inde, tapanga establish ubale, koma kuti tiugwiritse ntchito ubalewo to our advantage, vuto ndi ndani? Vuto ndifeyo. Zomvetsa chisoni komatu. Ndi dziko lomvetsa chisoni chifukwa chokuti land tili nayo, madzi tili nazo, zokuthekera konse tili nako, koma vuto lake limakhala kuti sinimazo zoti ndi chani, chifukwa choti sitinamvepo mabanki akupanga invest mu ulimi. Mdziko munomo mabanki mapezeka kuti amangokongoza anthu ndalama zing'ono-zing'ono zoti azipangira mwina azikagula katundu kunja, koma sanayambe anena kuti okay, tiye tapeza alimi amene ali serious, tipange invest mu ulimi. Zimenezo sinaonepo. Simazo zoti ndi chifukwa chani samapanga invest mu ulimi, koma kwenikweni timanda kuti dziko lino ndi lachani? La ulimi. So zimandidabwitsa kuti ulimi sitimautenga serious pamene timanena kuti chuma chathu chili munthaka. Now nzotheka wanena kuti ndifeyo tikuyenera tichitepo kanthu, kutanthauza kuti ucheya wa SADCwo ukhoza kubwera ndikupita opanda ife osapindula kanthu ngati sitisintha mmene timachitira zinthu zathu. Unabwerapo, unapita, sitinapindule. Andinso sizikuyeneranso kuti tingodikira ucheya wa SADC. Pali zinthu zambiri, pali maiko ena amene sali mu SADC, monga wakambapo za South Sudan. South Sudan sili mu SADC, koma tikupezeka kuti tikukamba maubale amene wando ofunikira kwambiri. Ku SADC tingopindula ifoti ndi ubale omwe tili nawo, komanso tithomonjezera maubale a maiko ena, nkupapeza kuti katundu wathu tikugulisa kunja, koma katunduyo vuto lake la kumalawi kuno kuti tilibe chinthu choti tithoka kugulisa kunja. Tikatenga mmene wanenera, kaya ndi mbatata sitimalima, timangolima pa small scale. Chimangacho nchoti chimangothera kuti tidye ifeyo, chimangotikwanira ifeyo. Tikayang'ana kaya ndi mpunga, kaya ndi chani, zonsezo sitimapangayi. So olo even kuti anthu atione, afune kuti atigule katundu wathu mmalawi muno, katunduyo mwachidule tilibe. So ndi maganizo oti ifeyo titati tizilima, tikhale ndi katunduyo, ndi pamene tingamayambe maganizo zogulisa. Ndimamva kwambiri alimi akubwerezabwereza kuti yayi, kunja kulibe misika, chanachani, koma iyayi, zimene zonse zoona, misika ilipo. Zoona zenizeni zoti ife katunduyo tilibe. Chifukwa chomwe timafuna ife, timangofuna tigulise matumba atatu kunja nditi zinena kuti tili ndi misika. Ayi, kunja amafuna katundu wambiri and mosadukiza dukiza. So zimene zozo zomwe timakanika kumalawi kuno. Rex, nkhani iyi tikuyibweretsa pano deliberately, ndikufuna kuti tikambeko pang'ono chifukwa chokuti we set the agenda. Timatha kuwauza abomawo adzimva zimene zikuyenera kuti zichitike, komanso alimi imene wakamba kale kuti iya, amaona ngati kulibe misika. Misika ilipo yambirimbiri. Misika ilipo yambiri. Ilipo yambiri. Now wakambapo Rex kunena kuti vuto ndifeyo, tilibe katundu okwanira, komanso mwina mma quantities ndi quality yotani? Yoyenera. Yoyenerera. Now Yoyenera. ndikukumbukira ine mbuyo mu the late DD Phiri amakonda kulemba ndithu mu news, adanena kuti anthu kumalawiko mukamba unena kuti tenti tipange nthawi kudali debate yokhuza devaluation, ati titsitse mphamvu yakwacha. So DD Phiri anena, amafunsafunso kodi mukuti tikatsitsa mphamvu yakwachayo, chimene mufuna kupanga achieve ndi chani? Ndi anthu amati yayi, tikatsitsa mphamvu yakwacha, the implication in economics is tipangitsa kuti ma exports athu akhale ochipa, therefore tigulisa ambiri. Ndiye amafunsafunso kuti Mumagulisa chani? Ma exports ake ali kuti? Mumagulisa chani? Popeza mukakamba za fodya, ku Mozambique ali naye, ku Zimbabwe ali naye, ku Zambia so fodya chani? Ali naye. Ali naye. Ndiye mukuti which exports are you talking about, kuti mukatsitsa mtengo mupangisa kuti, popeza anzanu mwinaso amamulima so fodyayo mu quality yabwino ndi ma quantities achani? Yeah, wambiri wabwino. Wambiri wabwino. Pamene kumalawi kunoko tilibe chinthu chambiri, sitimalima zambiri. You understand? Komanso sizabwinonso, quality yathu timapanga compromise quality kwambiri. Mmene tanenera, mwachisanzo ngati Irish potato, utopezeka kuti variety yomwe tikuyuza ina yake yoti mwina cannot Yopinimbira. Cannot attract the market, koma mukaona zomwe zimati zikabwera za ku South Africa, zomwe zimabwera, umaziona kuti yayi, Irish potato yawo ndi akuyuza ma variety ena abwino. So ndi mmene, koma zonse zikupangira kuti foti ulimi wathu siwa planning. Ulimi wathu ndiwongopita kunyamula khasu kupita kumunda, kumazuka mmama, ulibe plan ina iliyonse. Ikabwera mvula mpamene timakumbukira zoti tipite kumunda, tikatha pamenepo basi, amene asalawo angokhala panopa. So ulimi wopanda plan sitingapange nawo ndalama. Dziko lino tikamati chuma chathu chili nthaka, sitinapange plan kuti nthaka tichitulusamo bwanji kuti tipange tipeze chumacho. So kaya kukhala chair, kaya sitikhala chair, koma ngati ife sitisintha maganizidwe athu, ngati sitikamba zija za ma mega farms zomwe timakamba zija, ngati sitikhala ndi maulimi a plan, zotsatira zake ngati tizidalira fertilizer subsidy all the time, komanso ngati sitipeza njira zobweretsa fertilizer opanga mdziko muno, chuma chathu chikhala cholowa pansi, ndipo sitikhala competitive kunjako, komanso sitizipanganso supply china chilichonse. Ife tizingokhala olandira, kumasauka, osapindula ndi china chilichonse, revenue chair wa SADC. Nkhani yotsiriza, Rex, pa nkhani imene, tipite ku nkhani ina. Dziko la Malawi likumanga kuti imene ikhale ndithu biggest irrigation scheme ku Nkhata Bay. I hope waiona. Yes. Ya 1.2 billion Malawi kwacha. Yasala pang'ono kuti ayitsirizise. Project yabwino, tikuyembekeza kuti kutulukako zinthu zabwino kumeneko. Makosana awo a African Development Bank kudzera mwa president wawo Babu Adesina amanena kuti Africa imapanga import. Chakudya chimene amayenera kuti adzilima paokha chokwana $35 billion pachaka. Akuti ngati sitisintha kachitidwe kathu kwa zinthu, pofika 2020, 2025 Africa idzipanga import chakudya chimene tikanatha kulima patokha chokwana $110 billion. Ndi amakamba kuti kodi ku Africa kuno timadziwa zonena kuti ulimi si way of life, koma ulimi is a wealth creating sector onena kuti tikhoza kupanga makobiri, ikhoza kutithandizanso kupanga transform rural livelihoods, kuti anthu m'midzi, mabale athu, chitukuko chikhoza kuwapeza. Koma tili ndi vuto ngani imene Rex timakambirana, anayo kuti ndi vuto ndilokuti akuti mudzaona kuti mtengo wa thonje tikamatumiza kunja ukutsika, koma mukayang'ana shati imene Rex wavala, olukaya blanket limene wapa, thonje wathu tantumiza kunja, iwo aja akangopanga value add nkuisa thonje ja kulisandusa shati, kulisandusa trouser, kulisandusa blanket, likamabwera kuno mtengo wake sutani, sutsika, umakhala utani, odula. Issue ndi ya value addition. Tili pati nkhani ya value addition kwathu kuno, Rex, tikayang'ana kuti kodi tikalima zinthu? Because in as much as tikupanga export raw materials, tikupanganso export ntchito, komanso tikupangisa kuti tizikhalanso ndithu ni ndalama zochepa, ntchito zikusowa, ndalamaso zochepa pakatundu amene tikutumiza kunja. Chawezi, tikayang'ana mmene inatukukira Europe, Europe sinatukuke chifukwa cha industry kwenikweni. Industry osati zomwe manufacturing. Inatukuka chifukwa cha ulimi. Inayamba ndi ulimi, inakhala ndi zinthu zambiri, kena nkuyamba nopanga value add. So country iliyonse yomwe ingakhale ndi zinthu zambiri mu ulimi wake, zomwe zingakhale, tilekeze Malawi ili ndi chimanga chochuluka, that's when mazamba kuzindikira zoti okay, chimangachi tikachikonola kuchipanga oje, titotulusa kaya zomwe zimatulusa chimanga, totulusa phala kaya, totulusa zinthu zambiri, glue, amatotulusa glue. So mukakhala chimanga chachokwanira ndi pamene numayamba no kupanga value adding. Koma pamene ngati mdziko muno mumapeza kuti zinthu zomulibiretu, muli chimanga chenicheni, palibe munthu amene angaganize kuti tichiphwanyephwanye tipangire katundu wakuti wakuti pamene anthu ali ndi njala. So nkhani ndiyonena kuti ifeyo panopa tikuyenera kumapanga produce zinthu zokwanira, tikuyenera kukhala ndi chakudya chokwanira ngati dziko, nkukhala kuti tithano kupanga export. Katundu aliyense amene tizikhala ndi okwanira kuti tizitha kupanga export. Ife mukayamba kukhala ndi okwanira, pamene mazaganizano zachani, za adding value ku katundu uja. Koma opanda katundu okwanira, simungaganize zopanga add value ina iliyonse. Kuti ngoyerekeza kuti mufike poti Irish potato ija muyipange ma crisp, ndikuti Irish potato wakukwanani nyumbamo, wazazamo, pamene mayamba anoganiza kuti tinkataniso kuti tipange izizi. So value adding ndi nkhani yoti mumapanga zimenezo zinthu zomwe mukakhala zokwanira. So mmene wanena kuti ulimi si chikhalidwe, chikhalidwe, koma ndiyoti ndi njira imodzi yopangira chuma, ndi mmene inatukukira Europe. Mpaka na panopa sikuti anasiya kulima, amalima kwambiri mwina kuposanso kumalawi kuno komwe timanena kuti chuma chathu chili munthaka, koma sitimalima kwambiri kuposa amene amalipira ku Europe. Chabwino Rex, tingopumira pang'ono, tibwere madzi, tibwere dzatsirizise chigawo chathu chachiwiri. Rex Chikoko amene ndithu mkonzi wa nkhani pano pa Times, tikucheza limodzi mpulogalamu yathu ya Kwagwanji tsiku la lero. Tidayamba apo kungoona kuti kodi atsogoleri athu mmene amakumana ngati SADC summit akambirana zotani. Ayi ndithu, ma ambitions abwino. Ife timafuna kungonjezerapo ziwiri zitatu kuti kodi tipindula bwanji ndi mgwirizano umenewu wa SADC. In fact, Rex, ndimakumbukira nkhani imodzi yonena kuti kodi ifeyo mu SADC mwathumu, how much of trade do we do with one another? Uzaona kuti timalimbikira kupanga trade ndi anthu akutali kwambiri, akutali. Tokhatokha sitifuna kuchitira chani, malonda limodzi. So ma issue zake amakhala ngati ati amenewo. Chabwino, tingomwera madzi pang'ono, tibweranso tidzatsirizise chigawo chathu chachiwiri cha Kwagwanji. Pa mphindi ina iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake. Kufufuzafufuza amene tili pachiopsezo. In a statement released on July 1, 20. Ndipo anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana: kodi zachitika kuti? Zachitika motani? Nthawi zanji? Kodi Kwagwanji? Onerani pologalamu ya Kwagwanji pa Times Television Lolemba mpaka Lachisanu nthawi ya 9:30 mmawa kuti mumve zomwe zikuchitika mdziko muno. It's about Kachiwirinso lero Lachinayi pa 19 August 2021, tabweranso ndi chigawo chathu chotsiriza cha Kwagwanji kuti tione kuti kodi titsiriza motani mchigawo chimenechi. Ndi Rex Chikoko, ine ndi Chawezi Banda. Monga mwa nthawi zonse, tione kuti kodi titsiriza bwanji chigawo chathu chachiwiri, program yanu imene mayikonda ija ya Kwagwanji, pano pa Times komanso pa Facebook page Times 360 Malawi. Pawailesiso imapezeka programu imene. Rex, page yathu yoyambirira kapena kuti tsamba lathu loyambirira la The Daily Times akuti "Death penalty controversy". Ndikayionanso nkhani ngati yomweyo ikuonekanso ndithu pa The Nation, akuti "Supreme Court clarifies on death penalty". Nkhani imeneyi ikuti bwanji? Chilango chopha munthu akalakwa, nkhani yache ndi imeneyi, ikuti bwanji? M'Malawi munomo munthu atha kuphedwa akapalamula mlandu, khoti ndikumpeza olakwa, khoti ndikugamula kuti aphedwe, atha kuphedwa. Ndimene ili nkhani mwachidule. Mbuyomu tinamva panapezeka nkhani yonena kuti chigamulo china chinazanena kuti yayi, kupha munthu ndikusatsata malamulo a dziko lino. Komano dzuloli pamene kwabwerano chigamulo china, osati chinatuluka mbuyomu, koma zaoneka dzuloli chigamulo chonena kuti iyayi, khoti lalikulu mdziko muno lanena kuti nkhani yokhuza kuphedwa kwa munthu akalakwa, khoti likampeza olakwa, fa tikuyenera kupanga emphasize penepo kuti munthu akuyenera kukhala kuti khoti linampeza olakwa and linagamula kuti aphedwe. Yes, mmalawi munomo zitha kuchitika, malamulo sanasinthe and sizikutsutsana ndi malamulo a dziko lino. Nzi chigamulo chomwe anena a khoti lalikulu, majaji 7 a mdziko muno. Now timayang'ana kuti mbuyo pang'ono, ka background pang'ono, nkhani imene ikuoneka kuti mamulumuzana amene wa ku Supreme Court of Appeal akukambapo mmene mwakuti ayi, chiganizo chimene chidanenedwacho chonena kuti sidali kupha munthu, it was unconstitutional, zidali zosalondola, zosatsata malamulo. Akuti decision imeneyi was just an opinion of an individual justice of appeal ku Supreme Court of Appeal, amwangulu. Nkhani ikunena choncho, akuti bwanji pamene? Nkhani yapapa yafikano pozunguza munthu. Nkhani kwenikweni inali yoti munthu anamgamula kuti aphedwe, komano munthu uja anakapanga appeal. Ndi nkhani yomwe inapita ku khoti, ndiona kuti munthu uja amafuna amve kuti munthu titamumva appeal kesi yakeyi kapena ayi. Ndi ali mkatikati mwa zimenezozo, anagwirizana amulumuzana amenewa ma judges kuti atuluse chigamulo, ndi anasankha amwaungulu kuti alembe kuti alembe chigamulo chija. Chigamulo chija. Ndiye amwaungulu aja analemba chigamulo chija, koma nkhani yomwe yakula pakusagwirizana kunena kuti majaji ena akunena kuti muchigamulo cha amwaungulu anakamba nkhani ya constitutionality, constitutionality ya death penalty, death penalty, pamene mu mlandumu panalibe funso limenelo. Yes, samafuna kuyankhidwa zimenezo. Samafuna kuyankhidwa zimenezo. Amwaungulu anayankha zinthu zoti panalibepo. So majaji ena akukana kuti ayi, ifeyo chigamulo chimene sitikugwirizana nacho chifukwa chokuti funso limenelo panalibepo. So kuzafika mmene zinakhala mulola, amwaungulu anapasa mpata kuti alembe chigamulo, ndi anabweretsa nkhani zoti sizinagwirizane ndi funso lomwe linalipo. Ndi zomwe akana majaji ena ndi zimenezo zokuti ifeyo sitinagwirizane nazo, sitinapereke ma opinion athu pa nkhani imeneyi chifukwa kuti funsolo panalibepo. Titsirize chonchi pa nkhani imeneyi, ife kuti nkhani imeneyi umakhala ngati you are trading on slippery ground or you are tossing dynamite in a tinder box, akukhoza kuyasa machesi, si nkhani yamasewera. Chabwino, nofa nditsirize kuti now as it stands, kunena kuti akukamba amonena kuti decision ya majority ya ma judges amenewa ndi imene ili binding. Kunena kuti amwangulu adali okha, makosana anzawo akunena kuti ayi, ife we were not part of that decision, adali maganizo awo, komanso amayankha funso lomwe sidafunsidwe ngati imeneyo kunenera. Koma as it stands, makosana ena, gulu la majaji enawa, kaya ndi 6 kaya ndi ndani, including the Chief Justice himself, Andrew Nyirenda, akunena kuti ali mbali inayi, kunena kuti ayi, death penalty kumalawi kunoko njachiyimire, idakalipo. Munthu ngati wapalamula ndikupezeka kuti ndiolakwa bwalo la milandu, ameneyo akhoza kuphedwa atati khoti samugamula choncho, si choncho? Yes. Apopo chomweyo akubwera poyera nchona kuti sanakambiranepo nkhani imeneyo. So penepopo pamene ifo sakupanga decision, iwo sakupanga decision, chomwe akunena angonena poyera mponena kuti ife nkhani imene sitinakambirane. Ndiye ngati koti sitinakambirane, ndiyoti idakali imene inali muchani, mmalamulo. Soyenza kuti death penalty. Pakali panopa idakali mmalamulo mmene inalili mbuyomo, ifoti osanakambirane, sipanabwere chigamulo china chilichonse chotsutsana ndi whether death penalty is constitutional or not. So chifukwa choti mbuyomo inali yoti death penalty is constitutional, ndiyoti panopa idakali mmene ililimo, nzomwe akulongosolapo. Iwo sanaperekepo chigamulo pa nkhani ya death penalty, sanakambepo. Angokana kuti ife sitinayikepo maganizo athu. Chabwino, ayi ndithu, monga ndakamba kale kuti kumeneko Nkhani yakuvuta. Siko amasewera. Ndini nzanga wina ndi lawyer ku Ministry of Justice, amakonda unena kuti ife tidapanga law, tikuchita zina nzina, komano tikakamba za ku Supreme Court, ati kumene kunkoma gogo chalo. Akuti siko anthu amasewera. Mukaona mmene amalembera mu ruling yayo, kuita kuona kuti anthuwa Si anthu amasewera. Ndi akuluakulu. Anthu awo amafatsa. In fact, umadzaona kuti ish, these things, anthu awo ukayang'ana kuti mina pera pake upezapo kuti mina make pera pake ayiwalapo, umazapeza akuyankha pasipo. Ndi umazati, "Okay, let me keep on reading, mwina china yakachiwala," upeza achiponyapo kale. Anthu awa they do pay attention to detail. Exactly, and when you look at kuti iwo sakukana, safuna kukambapo nkhani yachani ya death penalty, angolongosola kuti ife nkhani imene sinakambirane and palibe decision yomwe inapangidwa yokhuza whether death penalty is constitutional or not. Palibe decision yomwe anapanga. Chabwino, Rex, tipite ku nkhani yathu yachiwiri chakumapetopeto, nkhani yokhudza Women Lawyers Association. Ikukana kuthatu nkhani imene the dust is refusing to settle. Atikukhala ngati kuti Voto lake Chawezi, nkhani sinali yawo iyi. Sinafunse funso, musayankhire kayi mwasaka. I know you are an interested party. I am not. Ndikuakaniratu anthu amene wasako, sindikuakhuza, sikundikhuza. I'm joking. Chabwino, tasekana. Chabwino, ndikunena kuti nkhani iyi kukana kutha chifukwa chokuti amayiwa akuti there's a lot of media sensationalism. Akuti kukhala ngati kuti nkhani imene idalembedwa mu newspaper ya Saturday ya Malawi News, akuti kukhala ngati kuti sidalembe bwino. Ngati ife kuti kuno ku Malawi News sidalembe bwino, iwo sadakondwe nayo, akuti kulimbikitsa zinthu zina ndi zina. Koma ine imene ndayonera report, I mean story manager, it was based on the investigation ya police, sichoncho kapena? Yes, Tiyambire pamene, Rex. Yeah, nkhani inali based on the report ya police yomwe anapanga investigate, and the report ija anayipereka ku court, sikuti inakanidwa pena paliponse, was submitted ku court. So inangopezeka, ife nkulemba story based on that. Nkupezeka kuti aliyense anafunsidwa mafunso amene anakhuzidwa nkhaniyo, zonse tinapanga bwinobwino. So I think because imasintha narrative yomwe azimayi anali nawo. Sadakondwe. Sadakondwe. Chomwe tinganene choti nthawi zonse sikuti zinthu zomwe zimachitika mdziko Zikukomerani. kapena pamalo zizikukomerani. Ayi, sizingatheka. And mukakhala kuti sizinakukomereni, bwerani poyera, mulongosole mbali yanu, osati kumayima pachulu nkumangotukwana, Ayi. kunyoza pamene nkhani yosiyanu. Pa nkhani iyi ndi police report ya kwa Nsundwe. Police report inaperekedwa ku court and a court ali nayo. Azimayiwa, women lawyers amene amayimira azimayi akwa Nsundwe, police report ali nayo, aliyense ali nayo. Zomwe zinalembedwa mu report ilili, iwowo ali nazo, akuziziwa. Akuziwa word by word zomwe tinalemba, komwe tinazitenga, akuziwa. So chomwe akhangati akupsa mtima, momoti mwina anakakhala kuti amapsa mtima bwino, anakapsera mtima polisi pobweresa that report. Akupeza kuti akutembenuka, akupsera mtima anthu osalakwa. Mwaona? Anthu oyimba pambali amene ntchito yawo ndikungotani, kupanga ripoti zomwe zikuchitika mdziko. Ndimakumbukira bwinobwino kuti nkhani ya Nsundwe koyamba inalembedwa ndi newspaper ya Times. Iwo sananyinyirike, sananene kuti chifukwa chani mwalemba mwalemba story iyi. Inali based on the iwonso report yawo anatulusa, ndi ma stories a report yawo amatuluka bwinobwino. Chomwe chalakwika nchani kulemba story ya mu report ina? Iziti kuti iwo zomwe akuganiza ndi zoona, kapena tonsefe tizitengera zomwe iwo akuganiza, kapena tizipanga ignore zinthu zoti anthu ena ake apanga kafukufuku, azipereka? Because ngati zinapita ku court, is a public document. And if foti ndi public document, ife tayuza public document, iwo ngati maloya akuyenera kudziwa. Sanayenera kumatuluka kumapsa mtima, kumalalata. Ngati ali ndi nkhani zawo, ngati ali ndi contrary opinion, anakabwera nkutulusa contrary opinion, not necessarily kuti azikhala ngati kuti akupanga 40 anthu ena amene agwira ntchito yawo. If anything, they should go, pali report loti. Pali ganizo loti apangenso ma investigations. Right. Before we continue, ndimafuna ndifunse, timayendera tikamakamba nkhani, tikamalemba nkhani, right of reply mudawapatsa? Kwambiri. Iwo a Women Lawyers Association? Kwambiri. Mu story yanu imene ya Saturday? Kwambiri. Adati mochani? Iwo anangoyankha, natumiza ma questions about six of them. Anayankha one line, one line, zongoti ayi, ifeyo tinapanga based on that report ya Malawi Human Rights Commission. So iwo mwayi oti anakayankha anali nawo. Adali nawo. Anali nawo kwambiri, and ndoti I don't know kuti maganizo awo ndotani eti. Cholinga chawo ndi chotani, kapena mwina okhaso sakuuza nazoona. Chikhulupiriro changa chachikulu nchoti okha sakuuza nazoona. Eti. Pali munthu wina ake amene akupanga hide information kwa azinzake, so azinzake aja amabwera ndi phuma ngati kuti wina ake akulakwisa zinthu, koma to me, mmene ndikuganizira, anthu asakuuza nazoona. Eti. Yes. Chabwino Rex, nkhani imeneyo tiona kuti kutsogolo kuyenda motani. Titsirizeni nkhani yokhudza gulu lawo anthu mu chipani cha Democratic Progressive Party, Anankhumwa, a Griselda Jeffrey, a Japi Mhango komanso a Yusuf Nthenda kuchokera ku Mulanje West uku, akuti tu iwowo atalandira kalata kuchokera ku DPP Central Executive Committee ikuwayitananso kuti bwerani, ma positions anu already muzatenge, ngati vice president wakumwera, ngati secretary general, ngati treasurer general komanso ngati membala wa DPP, bwerani back into the fold, manja athu ndotsegula, bwerani tiyambirenso kuyenda limodzi. Iwo oti akuti lawyer wawo akuyankhula, bambo Khonyongwa, akuti yayi, pali legal komanso political implications zimene tikuziyang'anayang'ana, so we are not yet decided kuti tibwerere kapena tisabwerere. Zikuti bwanji pamenepo? 2 minutes, Rex. Ukumbuka bwinobwino cha West, tinayikamba nkhani pamande mmene tinakumananso mande. Awawa ine kwa ineyo ndoti this is a political issue, and the political issue kwenikweni aziganiza kuti imakhala ndi political solution. Ngati anzawo ayitana, apite akakumane, akakambirane. Ngati kuli kusagwirizana kuti akapitirire akamakambirana mkati mwa chipani chawocho, ali ndi ufulu kutulukamo. So I don't think kuti azibwera poyera kumakamba zoti yayi, ifeyo sitili ready, pali zina zake zomwe tikuunika asanapiteko kwa kumayitana anzawo. I don't think kuti akuyesesa kuti anthu akambirane. Mbali iyi akuoneka kuti they are resisting, they are resisting kuti pakhale amicable solution. So kwa ineyo langizo langa ndilongonena kuti ngati anzako akuyitana, pita kakambirane. Ukamve. Ngati kuli kusagwirizana, mukasakagwirizane komweko, uli ndi mwayi wotulukanso, uli ndi mwayi womapita kwanu. Sikuti akanena kuti popeza mwabwera ndiye basi, takumangani, mupene kukhazikika muno. Akamve zomwe ayitanira zawo. Are you saying kuti gulu limene lidalemba kalata, tinene kuti Central Executive Committee ya DPP, polemba kalata imene walembera Anankhumwa ndi gulu lanzawo, chiyembekezo chidali choti akangolemba, akangolandira pompo, anyamata makosanawa anyamuka apita, sadayembekezere ka resistance ngataka? Chikhulupiriro changa nchonena kuti pofika kulemba makalata anali atayang'anayang'ana, atazunguza okha, nkuona kuti I think tikapanga step iyi anzathu aja apanga respond motere. So chikhulupiriro changa nchoti amayembekeza kuti akalandira makalata aja, anthu aja abwera mwina mosapanga makani. So that's what I could have expected ngati ine munthu. So mwina zomwenso amakhulupirira chipani cha DPP. Funso lotsiriza, Rex, pa nkhani ngati imene tisamukepo pano. Udakambapo lolemba lija nkhani yokhudza trust, kuti pakatenga nthawi yayitali anthu mutasemphana Chichewa, kuti mbwereso pamodzi zimazavuta chifukwa choti chikhulupiriro kapena kuti kukhulupirira wina ndi nzache kumakhala ngati kuti the trust is being eroded. Nofuna ndiyang'ane kuti kuchokera nthawi imene adasemphana Chichewa kufika tsiku la lerolo, zimene zakhala zikuchitika in the interim, zimene zinso do you see kuti mwina zimene zikupangitsa kuti mwina kachikhulupiriro kachoke komanso resistance izibwera? Ukuona kuti pakati pa pakhala pochitika chani mbali ziwiri zimenezi? Apopo trust yo ndi kuti tikati tiunike momveka bwinobwino, palibepo. Awawa sakukhulupirira zomwe akupanga anzawo. That's why munapo mmene tikuonera kupanga involve lawyer, akuyang'anabe ma political and legal Yes, implications. So nkhani iyi ndi nkhani ya trust, palibe trust. So izanso kuti pa umunthu wawo, pa level ya umunthu, sakuchezeranabe anthu. Payo anakhota akuchezerana pa level ya umunthu, zikakhala zophweka. Zinakhala zophweka bwezi atamvetsetsana pa level ya Mwachangu. umunthu, kenako zinazo nkumapanga pambuyo. Koma zikuoneka kuti sakulankhulana. Palibe chikhulupiriro china chonse mwa munthu ndi zake, akuyuza mapepala. So mapepala sungafunse mafunso, sungaone ma emotions, sungaone chani. That's why mwina awonso akupanga resist. So ndi nkhani ya trust. Pokhapokha apange build the bridges, apangene reach pa umunthu, pamene nomwina angapezeke kuti chani, akubwererana, akumvana muchichewa. Rex Chikoko, mkonzi wa nkhani pano pa Times, ndithokoze kwambiri kuti munabwera. Zikomo kwambiri. Ine ndimayamika in depth imene mmandipasa mukakhala apa, ndimathokoza kwa basi. Zikomo. Mmanditsogolera ine ngati ng'ono wanu pamudzi pano. Zabwino zonse. Tikakambirana kwina kuja. E, ati tikupata kodi pacha mmaweruka liti? Lero. Iya, osati mawa? Yeah. Kodi muweruka lero? Lero ndi Thursday. Oh, ndi mwaweruka. Eh. Chabwino, zabwino anzathu, zabwino zonse, Rex. Zikomo. Zikomo kwambiri. Amene Rex Chikoko, mmodzi mwa akonzi pano pa Times, kuonesetsa kuti atisakatulire nkhani zimukudzimva bwinobwino, makamaka imene yakwansundwe, detail wache mwayimva bwinobwino kuti kodi zinthu zimayenda motani. Ayi ndithu, nzosangalatsa kuti pano pa Times timayesetsa kuti tidzikupasani nkhani komanso kuseri kwa nkhani, kuti kodi awa akunenera njizi, awa akunenera njizi, zidayenda motani, komanso chitsogolochi zinthu ziyenda motani. Ine ndi Chawezi Banda. Ndithokoze kuti Kwagwanji kuyambira Lolemba mpaka na Lachisanu simmamphonya, program yabwino kwambiri, imatithandiza komanso imatumikira tikagwire ntchito zina ife. Komanso tingokufunirani tsiku labwino, musasunthe, pirizani kuonera zotsatira pompano pakanema pa Times. Pa mphindi ina iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake. Kufufuzafufuza amene tili pachiopsezo. In a statement released on July 1, 20. Ndipo anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana. Kodi zachitika kuti? Zachitika motani? Nthawi zanji? Kodi kwagwanji? Onerani programu ya Kwagwanji pa Times Television Lolemba mpaka Lachisanu nthawi ya 9:30 mmawa kuti mumve zomwe zikuchitika mdziko muno.